Янка Купала, «А хто там ідзе» у пашыранай рэдакцыі. А хто ў лесе, адзавіся, а хто ідзе там, адзавіся, а хто там ідзе ў агромністай такой грамадзе, беларусы, а хто там ідзе ў агромністай такой грамадзе, беларусы? А што яны нясуць на худых плячах, на руках у крыві, на нагах у лапцях? Нясуць свае крыўды, косы, шаблі дзеды, шаблі дзеды. Нясуць свае крыўды, косы, шаблі дзеды, шаблі дзеды. А куды нясуць гэту крыўду ўсю? А куды нясуць на паказ сваю? Нясуць на свет цэлы свае душы целы, душы целы. Нясуць на свет цэлы свае душы целы, душы целы. А хто іх не адзін мільён крыўду несць наўчыў, абудзіў іх сон, будзілі бяда, гора, суддзі, пракуроры ды людскі закон. Бяда, гора, суддзі, пракуроры ды людскі закон. А чаго ж захацелась ім, пагарджаным век, ім сляпым, глухім? Захацелась людзьмі звацца ды нікога апроч Бога не баяцца. Захацелась людзьмі звацца ды нікога апроч Бога не баяцца. А хто ў лесе, адзавіся, а хто ідзе там, адзавіся.